Kèng ta' ollè patang calè, kè sè soghi jhâ' ècalè. Mon sè soghi ècalè, abit masjid sè malè. Sè malarat jhâ' ècalè. Mon sè malarat ècalè, mangkè sè soghi ta' kèra dâlem kobhurânna. Sapa sè ngalè kobhurânna mon sè malarat? La calè sè malarat. Mon ta' mayyit lotto è romana, tadâ' sè ngangghuwâ ka kobhurân. Kèra kan ta' kodhu soghi kabbhi manossa. Iyâ ta' kodhu mèskèn kabbhi, sengaja bi' Pangèran èpasoghi, èpamalarat, bâdâ sè èpaandi', bâdâ sè èpata' andi', odi' nèka ma'lè afungsi, ma'lè bâdâ patang parlo. Mangkana mon ca'èpon kaka' ghulâ è Jakarta, ghulâ kan andi' tarètan è Jakarta. Nyamana Kaka' Haji Rhoma Irama. Rame. Kenal sampèyan? Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar roda kehidupan bisa berputar, berjalan, berputar, berjalan. Bâdâ napa tadâ'? Oke, ta' tao la ngoca' bâdâ lè kasmarè kan. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. Bâ iyâ, jhâ' la tarètanna, Ka'. Sora jhâ' padâ. Tiap perbedaan di antara insan justru menunjukkan keadilan Tuhan. Karena kalau semua kerja kantoran, pasèra sè ngaora calètto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a. Wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Wa qala aidan, faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Al-ayah, shadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, ajunan sè molja, Kyai Haji Taufik Ibrahim sè sanget abdhina amolja'aghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Bahruddin Musyawir, jhughân sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Abdus Somad, tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Jauhari, Kyai Jamaluddin. Bân sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para ghuru sè hadir, nyo'on sapora, ta' bisa nyebbhut satu per satu karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mangorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo, binè seppo, tokoh masyarakat sè nyeppowè dusun, sè nyeppowè kampong. Secara istimewa, pemangku Dhisa Bengkes hadir di tengah-tengah kita èngghi ka'dinto Bapak Haji Lutfi beserta seluruh jajaran parabut-parabut dhisaèpon. Sahibud da'wa wa sahibul manzil. Èngghi ka'dinto Bapak Zawawi sakeluarga, sè ka'dimma è kasempadhân mangkèn abâdâ'aghi acara Dzikra Maulidin Nabi sè èrangkaè kalabân haul 100 arè. 100 arè almarhumah Asma binti Tiar. Bân tantona sadhâjâ almarhumin almarhumat dhâri keluarga besar Bapak Zawawi sè ampon adhingghâl omor padâ èdu'aaghi. Bân secara umum sadhâjâ bângaseppo kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ, meskipun asmana ta' èsebbhut tong per sèttong ghellâ', kalabân acara haul mangkèn, insyaallah padâ kèngèng maghfirah, padâ kèngèng rahmat dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kalabân taufik hidayah maunah, Sè insyaallah kabhârengan kalabân ridho Allah, è kasempadhân mangkèn kaulâ sareng ajunan kalabân kabâdâ'ân sehat, kalabân kabâdâ'ân sempat, sareng Allah ètakdir alèngghi è majelis dzikir, sambi amaos shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Samoghâ'â rabuna kaulâ ajunan è kasempadhân mangkèn ka'dinto tandhâ bahwa kaulâ sareng ajunan èpèlè bi' Allah èpadhâddhiyâ orèng salamet è akhèrat. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto abhâkta kaulâ ajunan dâri pettengnga budhu èghibâ ka terrang èlmo. Sè kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ sareng ajunan bisa abhidhâ'aghi antara halal kalabân haram. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan sè rabu dhâddhiyâ orèng sè kèngèng syafa'aèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Para hadirin sè èmoljâ'aghi ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakar langkong saè acara nèka manabi ngaghungè acara laèn, pas ghândhèng sè ka'dinto. Dhâddhi, ajhângnga rèpot du kalè, cokop sakalèyan. Ongghuwân, èngghi. Ajhângnga atana' du kalè, cokop atana' sakalèyan. Ajhângnga adhâ'âr du kalè, cokop. Nèka kan paham molod mangkèn. Meskipun mangkèn ghi' ta' maso' ka bulân Molod. Iyâ, pas parlot, yâ. Bhunten molod mangkèn. Kèng orèng mon bulân Safar parlot, mon bulân Rasol sorlot. Bhunten, molod nèka ta' kodhu bulân Molod. Neng kètab Kanzun Najah nèka èdhâbuwâghi, "Bal fi kulli yaumin minal 'am." Arè napa'a saos amolodhân ka'dinto kèngèng. Bân essa, bân pagghun dâpa'. Mon berkat ta' èpabâli kèng dâpa'. Èngghi bhunten, dâ' dinna. Kèng orèng sè kadhâng ka'dinto, mon ta' bulân Molod, lopot, yâ, Cong, ta' teppa'. Dhâddhi molodhân jâ kodhu teppa'. Mon kodhu teppa' kalahèranna Ghustè Kanjeng Nabi, justru è Madhurâ sè amolod nèka tadâ' teppa' asllina, kaè. Karna Kanjeng Nabi nèka lahir kan arè Sennèn, tangghâl 12, bâktona para' sobbhu sekitar kol 4. Apa sossa sampèyan? Dhâddhi mon pas èpakona molodhân tangghâl 12, èro nyarè sè arè Sennèn, sampèyan ghi' 7 taon sakalèyan. Dhâddhi mon kodhu teppa', makè la amolodhân tangghâl 12 pon teppa' ka arè Jum'at, lopot. Karna Kanjeng Nabi lahir arè sè palèng sossa polè, Kanjeng Nabi nèka lahir qablas subuh otabâ qubailas subuh, sabellunna sobbhu sakonè'. Dhigghâl la amolodhân sobbhu, ma' lè ap-sa'ap sè kaonjhângan. Pramèla ka'dinto, bhunten, bânnè pas kodhu cè' tèdhissa pas cè' teppa'. Karna maksod daripada amolod ka'dinto mengacu dâ' ka dhâbuna Allah, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu." Kabâlâ Muhammad, "Bi fadlillah," ketika manossa nèka èberri' fadl kautamaan bi Allah, "wa bi rahmatihi," bân ollè rahmat dâri Allah, "falyafrahu," èpakon pabhunga. Mon ollè fadl kautamaan, mon ollè rahmat, pabhunga. Pas Allah adhâbu è ayat sè laèn, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Kanjeng Nabi ka'dinto èotos kèng dhâddhi rahmat sè palèng rajâ dâ' kaulâ ajunan. Secara bahasa ta' langsung, rahmat sè èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan salah satunya ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi, bahkan ulama adhâbu rahmat sè palèng rajâ ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi. Karna èparèngè rahmat, maka sasoway kalabân pakonna Allah, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu," kaulâ bân ajunan aneng-senneng. Dhâddhi molodhân ka'dinto aslina idharus surur, nampa'aghi bhunga kaulâ bân sampèyan polana èparèngè Ghustè Kanjeng Nabi. Lha sè ka'dimma bhunga dâ' lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi nèka ampon abhuktè masalamet orèng sè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâbuwâghi calaka è dâlem Al-Qur'an. Pasèra? Kanjeng Nabi nèka andi' majhâdhi'. Nyamana majhâdhi' nèka Abu Lahab. Abu Lahab nèka sakanca'an bân Abu Jahal. Mon Abu Jahal nèka bânnè pamanna, sè paman nèka Abu Lahab. Abu Lahab nèka èennas maso' naraka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem Al-Qur'an kalabân dhâbuwân, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tab." Dhâddhi Abu Lahab nèka amolaè ghi' odhi' ampon la ènyata'aghi sareng Allah jhâ' bhâkal maso' naraka. Kèng Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti ka'dinto menyatakan, "Khuffifa anhul adzab kulla yaumil isnain." Abu Lahab nèka anè, meskipun maso' naraka, ta' padâ bi' orèng laèn sè maso' naraka. Arapa? Karna Abu Lahab nèka setiap malem Sennèn bân arè Sennèn nèka sèksana prèi, maso' Salasa ghi' lagghu. La mè' bisa aprèi, bahkan dâlem keterangan sè laèn bânnè coma aprèi Abu Lahab nèka. Mala setiap malem Sennèn bân arè Sennèn, ka'dinto pas kalowar aèng dâri pol-empolla. Dhâddhi makè bâdâ è naraka pas nang-tennang nèka kut-nongkut kut-rukutan sambil gultung-gultu'un. Sambi ngènom, pokok èparèngè rejhekkè, èparèngè dhâ'ârân setiap malem Sennèn bân arè Sennèn. Aponapa mè' bisa saka'dinto? Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti ka'dinto ajhellassaghi, sèttong marghâna, polana Abu Lahab ka'dinto bhunga ketika Kanjeng Nabi èlahèrraghi. Dhâddhi, Abu Lahab nèka andi' budak binè' nyamana Suwaibah. Suwaibah ka'dinto sareng Abu Lahab èpakon abhârengngè Sayyidatuna Aminah ketika Sayyidatuna Aminah ka'dinto kandungan ampon rajâ. Polana Sayyid Abdullah, tarètanna Abu Lahab nèka ampon wafat, tako' Siti Aminah ka'dinto lahir tadâ' sè abhârengngè. Akhèrra Suwaibah nèka sabbhân malem abhârengngè Sayyidatuna Aminah. La tangghâl 12 arè Sennèn para' sobbhu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto matoron empa' bidadari. Sè duwâ' nèka bidadari asli, sè duwâ' ka'dinto manossa, kèng palèng hebat. Maka dhâbuwâghi, "Fasintani min huril jinani tabattata, fa Asiyatum ma'a Maryamu bintu Imrani." Ketika para' bâkto sobbhu, tangghâl 12 arè Sennèn, Allah matoron empa' bidadari, sè duwâ' bidadari dâri sowarghâ, sè duwâ' nèka èssèna sowarghâ kèng èpatoron. Kèng teppa' ka orèng sè cè' hebatta. Pasèra? Sè partama Siti Asiya. Sèra Siti Asiya? Binèna Fir'aun. Nèka orèng hebat. Fir'aun ngako pangèran, Fir'aun kafir, binèna bisa maso' sowarghâ. Sè nomer duwâ', pasèra? Wa Maryamu bintu Imrani, Siti Maryam. Mè' hebat. Ngibâdâ ta' war-kalowar, kalabân kasokanna Allah, kalabân idin Allah, makè ta' alakè ngandung. Mangkèn è Bhângkalan bânnya' nyèddhâ nèka. Adâ' lakèna ngandung. Ètanya'aghi bi' tatangghâna, "Mè' ngandung kakè jhâ' ta' alakè?" Wah, nyambit marana Siti Maryam ko'. Can malaèkat jhâ' papèyara colo'na dâkè'. La saamponna Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto èlahèrraghi, sè anyama Suwaibah alapor dâ' ka Abu Lahab, "Towan, Siti Aminah ampon rembi'. Siti Aminah mangkèn ampon lahir pottrana." Atanya Abu Lahab, "Parobâ?" "Lakè', Towan." Anapa mè' ètanya'aghi lakè' binè' kadâ' bi' Abu Lahab? Allah acarèta dâlem Al-Qur'an, "Idza busyira bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Orèng Arab kafir jahiliyah nèka mon sampè' andi' ana', pas ana'na binè', nèka minder mowana, ma'ar mowana, sakèng dâri todus ana' binè' ka'dinto èangghep aib. Mangkana sampè' Sayyidina Umar nèka toman abhendhem ana'na dhi'-odhi', polana andi' ana' binè', tako' ètemmo tatangghâ langsung ngallèyaghi lobâng, pas èbhendhem dhi'-odhi'. Dhâddhi Abu Lahab nèka atanya kadâ', "Tang ponakan jâ lakè' apa binè'?" "Lakè', Towan." Bhungana Abu Lahab nèka mè' bhunga. Polana ponakanna lakè', poko' rassana. Andi' kalowarga ta' dus-nodusin, sementara Abu Lahab ka'dinto merupakan tokoh masyarakat neng Quraisy. Sakèng dâri bhungana Abu Lahab, Suwaibah nèka pas èmardhika'aghi. "Suwaibah, kakè mardhika satèya, bânnè tang budak kakè, mardhika." Lha, gara-gara bhunga attas lahirra Ghustè Kanjeng Nabi nè. Padahal sè bhunga marghâ lakè'èng, ta' onèng jhâ' bhâkal dhâddhiyâ nabbhi. Padahal Abu Lahab ka'dinto kafir, ta' ghellem maso' Islam. Kèng polana toman bhunga bâkto lahirra Ghustè Kanjeng Nabi, setiap malem Sennèn èpaprèi sèksana, bahkan bârâs adhâbuwâghi èparèngè nè'mat sareng Allah setiap malem Sennèn bân arè Sennèn, karna bhunga dâ' lahirra Ghustè Kanjeng Nabi. Padahal sè bhunga kèng marghâ lakè'èng, sè bhunga bânnè marghâna sè lahir orèng sè palèng molja. Bân sè bhunga ka'dinto Abu Lahab dâlem kabâdâ'ân ta' Islam, bân terros sampè' Kanjeng Nabi dhâddhi rasul ta' ghellem maso' Islam. Nèka èpasalamet. Napa-napa polè orèng Bengkes Kadul nèka Islam. Sala Islam, bhunga dâ' lahirra Ghustè Kanjeng Nabi. Sala la bhunga ghulâ bân sampèyan, bhungana kaulâ ajunan bânnè marghâ lakè'èng, tapè marghâ sè èlahèrraghi ka'dinto Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Sala saka'dinto kaulâ ajunan ghi' ngèrèng Ghustè Kanjeng Nabi. Maka dhân kaulâ yakin, Pa' Zawawi sakalowarga, ajunan sè rabu kabbhi, nèka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal èpadhâddhi èssèna sowarghâ. Sowarghâ kabbhi nèka. Mon ta' parcajâ la mangkat sampèyan. Mon sè parcajâ tèghâl nang. Insyaallah bhâkal salamet, insyaallah bhâkal bhâjjhrâ. Amin, Allahumma. Kèng dhân kaulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'dimman, molodhân ka'dinto penting untuk idharus surur, ma'lè kaulâ bân sampèyan padâ salamet. Kèng amolodhân ka'dinto tinggal jhâ' sampè' jung-ejjungan. Karna mangkèn è man-ka'dimman tempat molaè jung-ejjungan, terutama berkat. Mè' ta' jung-ejjunganna jhâ' rèngan bi' sè binè' dâpa' ka roma padâ bukka' èbitong èssèna kaadâ', jhâjhânna bârâmpa bârâna. Èbhândhingngaghi bân è jhubârâ'. dhigghâl noro' kamampowan bisaos. Ta' osa kaulâ bân panjhennengngan aberkat nèka, mon ta' ghâjâ, mon ta' ghântheng todus ka tatangghâ. Karna tatangghâ ta' kèra nyombhâng bherrâs karo nyombhâng ngakan. Èngghi. Molodhân ka'dinto ibadah sè kaulâ ajunan sodako, kèng karna bhunga dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, maka jhâ' kotorè kalabân parkara laèn. Cuman, mon sè mampu sampèyan untuk masaè, pasaè, jhâ' nè'-makènè'. Mon mampu mabânnya', pabânnya'. Kaulâ bân sampèyan sè ta' mampu, ta' osa jâ-ngajâ tang-taotang. Iyâ, mon sè mampu rajâ, parajâ, kan bâdâ ro' Facebook, bâdâ berkat nya' lettèk sè jârèya nèdhâng, dâ. Bâdâ berkat kapan èpèkol dâgghâ labuwâ ghentang. Bâdâ berkat, bâdâ pèssè atosan è dâlem. Bâdâ berkat èssè HP tong-ngèdhângan. Iyâ, mon sè mampu rajâ, parajâ, kèng mon sè ta' mampu jhâ' tang-taotang, tako' molodhâ marè, otangnga sè ta' marè. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan sesuai kemampuan, sè penting ampon alaksana'aghi bhunga amolodhân. Mampu ngonjhâng orèng 100, 100. Mampu èparajâ kadhi mangkèn sampè' abâdâ'aghi pangajiyân. Yâ, torè. Ta' mampu 100, mampu 50, 50 saos onjhâng. Ta' mampu 50, mampuna 10. Ta' napa amolodhân 10 orèng nèka. 10 ta' mampu, tan. Jhâ' dhângan bhâko ta' paju. Kalèma bisana. Ampon lèma orèng molodhân ta' napa. Kalèma ta' mampu, sè bisa nèng kaduwâ. Iyâ, kèng arembhughân mon kaduwâ ghi. Iyâ, coma mèlè kèng ta' bisa, mangkèn la kaduwâ ta' napa. Saten-bhunten kaulâ bân sampèyan noro' idharus surur, maddhengngaghi kabhunga'an atas lahirra Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma angabhunga dâ' kalahirrèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto ampon abhuktè masalamet orèng-orèng sè sabellumma, terutama Abu Lahab sè ampon èennas calaka, salamet ghârâ-ghârâ bhunga dâ' lahirrèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr bi' Allah èpamampowa amolodhân sadhâjâ. Amin. La, ketika kaulâ bân ajunan ka'dinto masemma' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân acara maulid, kaulâ bân ajunan, ca'èpon ulama, ketika maos shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi kadhi mangkèn, mala kadhi ghellâ' nèka bânnè coma maos shalawat, sejarana Ghustè Kanjeng Nabi èmaossaghi. Kèng coma tor kadhâng kaulâ bân sampèyan kan ta' ngartè. Coma dhigghâl mangkè ta' ngartè. Sè penting la maossaghi ghâllu. Saten-bhuntenna è majelis ka'dinto, èmaos orèng-orèng soleh, èmaos orèng-orèng sè semma' ka Allah. Pasèra? Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto termaso' ratona orèng soleh, termaso' ratona orèng sè semma' dâ' Ghustè Allah. Al-Imam Jalaluddin ka'dinto menyatakan, "Ma min baitin aw mahilla yuqra'u fihi maulidun nabi illa ammahumullahu birrahmati war ridwan." Mon bâdâ tempat kadhi mangkèn nèka, bâdâ masjid, bâdâ lapangan, bâdâ compo', pas è dâlem nèka èmaossaghi sejarana Ghustè Kanjeng Nabi. Baik kaulâ ajunan ngartè otabâ ta' ngartè, maka bi' Allah bhâkal èpatoron rahmat, bi' Allah bhâkal èparèngè karidhoan. Akhèrra mon roma nèka èmaca'aghi shalawat, maka roma ka'dinto bhâkal tèra'. Roma èmaca'aghi shalawat bhâkal tèra'. Langghâr èmaca'aghi shalawat bhâkal tèra'. Ca'na sapa, Tad? Engko' bân taona molodhân, bân malem maca shalawat. Tang roma mè' pagghun petteng. Mon sampèyan la amolodhân, pas romana pagghun petteng, Ka', 3 kilometer lagi. Tako' kèng pulsana tadâ'. Sè èmaksod tèra' nèka bânnè pas romana ta' osa lampuin. Tèra' sè èmaksod ka'dinto atè kaulâ ajunan, sè ka'dimma Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, "Misbahus sudur," lampuna atè. Pasèra orèng sè ahli maca shalawat, pasèra orèng sè ahli maos sejarana Ghustè Kanjeng Nabi, atè kaulâ ajunan ka'dinto èpatèra' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ampo ruwet ngorangè, sè ampo peggel ambu, sè ampo bi' Allah rejhekkèna sè èpasèrrat bâri'-bâri'eng, ka'dinto bhâkal èpasaè, èpanormal. Mangkana bâdâ kètab An-Nubdhah, è dâlem kètab nèka èsebbhuttaghi, "Idza kunta fi amrin wa dhiqta bihamlihi wa asbahta fi usrin wa amsayta bil faraj, fa shalli 'alal mukhtari min ali Hasyimi katsiran fa innallaha ya'tika bil faraj." Pasèra orèng ampo sompek, ampo ruwet, bânnya' kabingongan, rejhekkèna serret. Coba pabânnya' maos shalawat dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka orèng sè bânnya' maca shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, è dhunnya bhâkal èpajembhâr, è dhunnya bhâkal èpasaè, è akhèrat bhâkal èparèngè syafa'at sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Dhâddhi, bingkèngan è akhèrat nèka ta' osa alancet ghulâ bân sampèyan, ta' osa arebbhu' jhungadhâ'ân. Pasèra orèng sè palèng bânnya' maos shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, orèng ka'dinto sè palèng semma' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana sowarghâ nèka bâdâ sèttong labâng, labângnga ka'dinto anyama Babul Muhabbah. Orèng nèka bânnya' ta' maso' sowarghâ ghârâ-ghârâ bhâjângnga ta' ètarèma, otabâ bhâjângnga ènthèng. Bânnya' orèng nèka ta' maso' sowarghâ ghârâ-ghârâ zakatta ta' zakat, otabâ zakatta kèng ta' ètarèma sareng Allah. Tapè dhâri sabâgiyân orèng sè bâ'-jhubâ' lakona otabâ ibâdâna ta' samporna, ka'dinto ca'èpon ulama bisa maso' sèttong labâng, sè labângnga sowarghâ ka'dinto anyama Babul Muhabbah. Pasèra? Orèng sè andi' parasaan lebur bân andi' parasaan cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto bhâkal èpamaso' dhâri labâng ka'dinto. Mandhâr kaulâ bân ajunan maso' ka orèng sè bisa maso' ka labâng sowarghâ dhâri Babul Muhabbah ka'dinto. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Dhâddhi, pasèra orèng sè maos shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, bhâkal ètolong bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Kèng coma kaulâ bân sampèyan mangkèn sengka maca shalawat. Lebbi-lebbi pas èsoro adzikkir shalawat saarè samalem. Mangkana para ulama, dâ' remma carana orèng ma'lè ashalawat, akhèrra bânnya' sabâgiyân kèyaè terro kadhâng sè terro masalawadhâ masyarakat sampè' shalawat nèka èghibâ kalabân nasyid, èghibâ kalabân lagu. Anapa? Kaulâ bân sampèyan mongkèng èsoro maca shalawat malolo nèka sengka. Èngghi napa èngghi? Mon èpimpin ghellâ' sareng Kè Jamal, ghu ta' shalawatan kabbhi. ما رأينا العيس حنت بالسرى إلا إليك، والغمامة قد أظلت والملا صلوا عليك. يا نبي سلام، يا رسول، يا حبيب سلام، صلوات الله عليك. Sanèka jhughân sejarana Ghustè Kanjeng Nabi. Orèng nèka mon ècarèta'aghi sejarana Ghustè Kanjeng Nabi, sè maso'a malarat tor kadhâng. Anapa? Pèkkèran nèka bânnya' ghâllu mèkkèr dhunnya. Akhèrra bi' ulama ècaraè dâ' remma carana carètana Kanjeng Nabi ma'lè maso', èlaguwaghi. Mongkèng èrong apalagi, pasèra rèng seppona Ghustè Kanjeng Nabi sè lakè', pasèra sè binè', pasèra pottrana, pasèra rajina. Bâk malarat sè apala. Coba ghibâ lagu. Abdullah nama, Aminah, Abdul Muthalib, Abu Thalib, Khadijah istri setia, Fatimah, semua bernasab dari Quraisy. Apal kabbhi mon lagu. Apa-napa? Lakar kacenderunganna manossa nèka saka'dinto. Mangkana sampè' na'-kana' kènè' nèka mon èajhâri ro' sakola'an, nèka bânnè èajhâri, "Kita harus iman kepada Allah." Ta' èdingngaghi na'-kana'. Tèngghu bi' sampèyan na'-kana' sè pasakola PAUD. Mending PAUD sana. PAUD nèka lakèna Bu Ud. È sakola'an PAUD nèka bânnè èajhâri, "Kaulâ bân sampèyan iman ka Allah." Buru na'-kana'. Èajhâri alagu, "Kalau kau anak soleh, tepuk tangan." Ngajhi akopang. Bânnya' ana' soleh. Akhèrra Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto èlaguwaghi sareng ulama. Anapa? Ma'lè kaulâ bân sampèyan ka'dinto bisa narèma. Mangkana Islam ka'dinto èsebbhârraghi è Jhâbâ. Islam ka'dinto èsebbhârraghi è Indonesia. Nèka mon lèbât pidato nga' nèka lambâ' malarat. Mangkana Wali Songo cara menyebarkan Islam bânnya' cara. Ngabin ana' raja. Kapan ngabin ana' raja kan pan abit rajana matè. Èngghi napa èngghi? Kapan rajana matè kan Wali Songo nèka dhâddhi raja. Ketika rajana Islam, noro' Islam kabbhi. Kan bâdâ sè sanèka bâdâ nambâi orèng, tapè dengan syarat, kor bârâs kodhu maso' Islam. Iyâ bâdâ sè lèbât lagu, pasèra? Sunan Kalijaga. Sampè' terkenal tembhângnga Sunan Kalijaga nèka sampè' mangkèn. Arapa? Mon èpidatoi kadhi nèka, masyarakat nèka tor kadhâng malarat sè hadir. Ta' osa lambâ', mangkèn-mangkèn, pas pangajiyân. Ètanya'aghi, sapa sè acara mèk? Kèyaè anu, oh, kèyaè sè kanca'an. Akhèrra, ngonjhâng dâri jhâu, meskipun sè dâri jhâu ta' andi' èlmo, meskipun sè dâri jhâu bânnè kèyaè, meskipun sè dâri jhâu ta' tao pa-apa. Sapa? Kholil Yasin, kok onèng ponapa sè nyonjhâng ka Mekkassan? Mè' nyonjhâng. Sè nomer sèttong polana celèpèr, sè nomer duwâ' polana ghântheng. Yâ enten ta' osa, ghulâ nyaku ustad spesial bi' sampèyan. Enten ta' osa, ghulâ nèka ta' spesial. Èghâbây napa jhâ' ghâli bellè ta' parlo. Ghulâ, Ka', pangajiyân molaè dhimèn sampè' mangkèn, makè sakalèna ta' toman kèr-pèkkèran songkeman. Pangajhiyân napa-napa polè karo kèngèng Madhurâ sampè' ka Jember. Kaulâ mangkèn dhâri Jember, Pak. Dhâddhi malo pangajhiyân è Jember kol 12, langsung ka kanto ta' molèya sakalè. Napa-napa polè è Madhurâ. Makè è Jember ta' toman mèkkèr amplop, ta' toman mèkkèr songkeman. Arapa? Kan tuan rumah sè mèkkèr songkeman. Mon pas kaulâ kabbhi sè mèkkèr ta' kowat, èngghi. Malah kaulâ pangajhiyân nèka pa' kalè nèka kaulâ ta' èsongkemè. Bi' na'-kana' kaulâ, kon, nelpon, "Tat, tako' kèng kaloppaè bi' tuan rumana." Kaulâ ngoca', "Ta' nelpon, jhâ' bânnè kèng ngala' derrep kaulâ." Ta' mon ngala' derrep, mon ta' èberri' pènta, jhâ' bânnè kèng ngala' derrep. Kanjeng Nabi lambâ' tadâ' sè majâr, èngghi pola èberri'i, èghântèna bensin, èkala'a. Ta' èberri', èdântè'a. Iyâ, tako' kèng èkaloppaè, Ka', èngghi. Enten ta' èberri' mandhâr ikhlas ta' napa, Ka'. Ta' parcajâ lo' tèyaghi mangkèn la jhâ' ghântè'è bensin. Haram bhunten, ta' ponapa molèya kaulâ. Iyâ kèng terro enna taon dâteng bâdâ bukanna apa. Bhunten aghâjâ-aghâjâ. Dhâggi' nyeghupi apèna bisa. Babu. Rèng apidato nèka ta' ollè kèr-pèkkèran amplop, ta' ollè kèr-pèkkèran berkat. Kaulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman. Mon bâdâ orèng apidato, pas sè èarep berkat, dhusa rajâ. Mon bâdâ rèng apidato, pas sè èarep coma berkat, dhusa rajâ. Kèng ghi' rajâ'ân dhusana ngonjhâng tokang pidato ta' èberri' berkat. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampè' Wali Songo, pon bâli polè, sponsor ghi' berkah, intermezzo nèka. Sampè' Wali Songo nèka mengajarkan Islam nèka lagu èpakaadâ'. Sloko, sloko, sloko bathok, bathok èola ilo, siro menyanu solo, lè-ollè payung wutu. Polana èlaguwaghi noro' kabbhi rèng Buddha. Buddha aghâmana bânnè Islam. Kèng ketika Sunan Kalijaga alagu, alagu kabbhi. Sloko, sloko, sloko bathok. Padahal nèka bânnè ca' Jhâbâ. Anèka aslina ca' Arab. Sloko, sloko, sloko bathok, ai usluk fid dunya sulukal batni. Bathok èola ilo, fa batnuhu la ilaha illallah. Mangkana lagu nèka pas ènyamaè lagu Ola Ilo. Oh, marghâna Ola Ilo nèka jhâ' aèbuwân orèng sè maso' Islam. Oke, aèbuwân sè maso' Islam. Bâdâ polè laguna Sunan Kalijaga sè terkenal sampè' mangkèn, Lir Ilir. Lir ilir, lir ilir, tandhurè wis sumilir, dâ' ijo royo-royo, dâ' sèngko' kamanten anyar, bocah angon, bocah angon, pènè'no blimbing kuwi, lunyo-lunyo pènè'no kanggo sèbo mengko sorè. Nah, kanggo sèbo? Èngghi la kayya pokok. Dâteng Sunan Derajat, Ola Ilo nèka èterrossaghi bi' Sunan Derajat. Mon Kalijaga ghellâ', sloko-sloko Ola Ilo, Sunan Derajat aghâbây jhughân. Napa judhulla? Pagghun Ola Ilo. Joko Pendil, Joko Pendil, ayu dil, dila dilu ayu lu, lupis mambu ayu bu, buka tenong ayu nong, nongko saprang ayu prang, prangkat ngaji ayu ji, jimat roco, Joko Pendil, Ola Ilo. Ola Ilo polè. Napa Ola Ilo nèka? La ilaha illallah. Akhèrra rèng Buddha makè ta' tao nyosowè ana'na sè èkalagu nèka. Joko Pendil nyosona nyosowè. Kita ini sè èlaguwaghi Ola Ilo, la ilaha illallah. Tanpa disadari, sudah mentalkin setiap na'-kana' kalabân dhâbuwân la ilaha illallah. Pon arè èkalagu lambâ' nèka. Joko Pendil ayu dil. È Jhâbâ, sampè' ka Bengkes alagu kèya nèka. Kèng polana rèng Bengkes nèka ta' onèng sè ca' Jhâbâ. Iyâ, bâ ka ca' Madhurâ. Tèkos juling ayu dil. Lingker olar ayu lar, lar bârâso ayu so. Begitu juga sejarah baginda Rasul. Kanjeng Nabi ka'dinto bi' ulama sejarahna ècarèta'aghi cem-macem, tapè bânnya' menggunakan lagu. Apa-napa? Ma'lè kaulâ bân sampèyan nèka ghâmpang apal, ma'lè ghâmpang cekka', ma'lè ghâmpang, mala sampè' Isra Mi'raj Ghustè Kanjeng Nabi, Isra Mi'rajnya. Nèka sampè' mangkèn ècarèta'aghi, èghâbây sholawat tarhim. Pasèra sè aghâbây? Mahmud Khalil Husairi pada tahun 70, èonjhâng dâ' ka Solo. Akhèrra pas èrekkam sèttong radio, pas rekkamma èghibâ ka ampèl, èpettè' è ampèl sabellunna adzan. وتقدمت للصلاة فصلى كل من في السماء وأنت الإمام. Nèka sejarah, carèta. Kèng mon ècarèta'aghi sabiyasa ta' èkèdingngaghi, polana èlaguwaghi pon abhâjângnga èpettè'. Polana èampèl mettè', Bhângkalan nèndhâ, Bhângkalan mettè', Sampang noro' Buntè', Sampang noro' Buntè', è Mekkasân èpapadâ, Songennep. È Jhâbâ, aobâ la mangkèn. Kalawan Allah Kang Moho Suci, kodhu rangkulan rino lan wengi. Nèka syair tanpa waton sè aghâbây Gus Dur. Polana èsyaèrraghi, èlaguwaghi, bi' orèng èapallaghi. Coba jhâ' laguwaghi, ta' kèra ghellem. Akhirnya begitu juga sejarah Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ècarèta'aghi kalabân lagu. Apa-napa? Ma'lè kaulâ bân sampèyan ghâmpang ènga'. ليس أزكى منك أصلا قط يا جد الحسين، فعليك الله صلى دائما طول الدهور. ليس أزكى منك أصلا. Tadâ' manossa nèka sè atèna lebbi bersè dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka napa-napa polè ka manossa, ka? Napa-napa polè ka orèng, ka hèwan nèka ta' toman la-nyala Ghustè Kanjeng Nabi. Ridhâ'ân Kanjeng Nabi surbanna nèka èsabâ' è bâbâ, èkatèdhungè kocèng. Kanjeng Nabi asolata. Pola pas èkala' ridhâ, bhunten, èngallaghi peddhâng ètogel, sè èkatèdhungè kocèng, pagghun kocèngnga ta' jâgâ, sèttonga èghibâ abhâjâng bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Ètoro' sahabaddhâ Kanjeng Nabi bâdâ sè anyama Abu Hurairah. Nèka andi' kocèng 1000. Sampè' èssang nèka kocèng kabbhi, kanto kocèng, kanto kocèng, kanto kocèng. Mangkana riwayat ènyamaè Abu Hurairah nèka cem-macem. Bâdâ sè ngoca' lako bâgi kènè', bâdâ sè ngoca' kèng polana ngubu kocèng bânnya', pas ènyamaè Abu Hurairah. Sampè' Abu Hurairah nèka kalèpa, kalènger bâdâ è masjid gara-gara ta' andi' sè èkakana, polana sè tep andi' kakanan èbâghi ka kocèng. Dâlem kètab èsebbhuttaghi ar-rifqu bil hayawanat, nèser, lebur dâ' ka makhluk Allah, meskipun hèwan, ka'dinto tamaso' akhlak dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kocèng Abu Hurairah ngubu 1000. Kaulâ bân sampèyan ta' osa 1000, ngubu kocèng sèttong pas abudhu' pa'-empa', haram ènyaraghi sah. Akhèrra buwâng ka bârâng orai dissa. Jhâ' bukka' sakalè, na'. Pèssè' ka toko kocèngnga ngatèla' èko. Mè' la èbuwâng ongghu bâdâ saka' ka sè toro'aghi molè kanto. Jhâ' pandâ pa' kanto ghâlluwân kocèng ka sè abâli. Iyâ bânnè kaulâ bân sampèyan pas kodhu ngubu kocèng 1000, bhunten. Tapè akhlak Kanjeng Nabi nèka ar-rifqu bil hayawanat, nèser ka hèwan. Kaulâ bân sampèyan mandi è lem jeddhing. È jeddhing ternyata pas bâdâ ngèrèngè ghentang ta' bisa abâli. Tegghu' songoddhâ pas bâli, ka' bânnè pas iyâ dâ. Èngghi lèbât èro embong asapèdaan jân-ojân pas bâdâ kata', lèbât panyimpang. Terro kadhâng pas èpoloros na' tengnga'na. Cendhet ngebbas cong. Akhlak sè saè ka'dinto, termasuk akhlak Ghustè Kanjeng Nabi. Nèka ka hèwan. Laèn dâ' ka manossa. Sampè' Ghustè Kanjeng Nabi nèka ka orèng kafir nèka ta' toman la-nyala, kecuali orèng kafir sè menentang Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mala sampè' bâdâ sèttong kafir sè nyamana kafir nèka kafir dhimmi. Dhâddhi kafir nèka bâdâ duwâ', bâdâ kafir harbi, bâdâ kafir dhimmi. Kafir kèng dhimmi, taat kepada peraturan Islam, majâr pajek. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Man adza dhimmiyan faqad adzani." Sapa sè nyakè'è rèng kafir dhimmi, maka nyakè'è sèngko'. Anapa? Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto perasaan nèser nèka luar biasa. Mangkana makè arajâ sanga' ta' toman atokar Ghustè Kanjeng Nabi. Iyâ ta' toman duka'an. Percis bân rèng bângkè sè. Bân arè atokar nga' Tom and Jerry. Kèng heran ghulâ kanto nèka, makè bân arè atokar mè' bân taon ngandung. Sempat. Ghustè Kanjeng Nabi nèka nèser luar biasa. Malemma Kanjeng Nabi ghubâr, sakèng dâri malemma èdhântè' bi' Sayyidatuna Aisyah. Sampè' Ghustè Kanjeng Nabi ta' bisa maso' dâ' ka dâlem. Anapa? Siti Aisyah ka'dinto ampon asarèn. Ponapa èjâgâi bi' Kanjeng Nabi? Bhunten. Kanjeng Nabi pas mokka' ridhâ'ân ka'dinto pas èampar è dâlem. Asarèn è lowar, sampè' ghi' lagghu. Ghi' lagghuna Siti Aisyah nèka molar, nyo'on sapora, kèng tang èdhâ sè adhântè' malemma. "Mahlan ya Humairah, enjâ' bânnè kakè sè sala, engko' sè molè malem ghâllu." Coba ka rèng kanto, Pak. Pècong è labâng. Jhâ' ta' èjhâr-dhâr di lowar, pas mata pellem ta' nèng bhântal langsung ngèdhâ' enga' kocèng èko. Bhunten, Kanjeng Nabi nèka ta' toman dukaan Ghustè Kanjeng Nabi. Ka pasèra saos, ta' toman duka. Malah, orèng binè' ka'dinto sè ngangka' dârâjhâddhâ Ghustè Kanjeng Nabi. Rèng binè' nèka aib è zaman jahiliyah. Mè' bisa molja sampè' Kanjeng Nabi ka'dinto adhâbu ketika saamponna Ghustè Kanjeng Nabi dijadikan Rasul, "Ad-dunya mata' wa khairu mata'ihal mar'atus shalihah." Bahwa dhunnya bân saèssèna hiasan sè palèng bhâghus ka'dinto orèng binè'. Ketika bâdâ orèng lakè' masakè' ka orèng binè', Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Batnul ardi khairum min dhahriha," perut bumi lebih baik daripada punggungnya. Artèna ponapa? Laki-laki yang menyakiti perasaan seorang perempuan lebih baik mati daripada hidup menjadi beban. Empo ka ghellâ' kana. Ca'na binè' kènè' ngonjhâng polè, cocok kana. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto, è dhâlem rabuna kaulâ ajunan kasempatan mangkèn, ngènga'è parasaan, masemma' atè dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, èbâca'aghi sejarana Ghustè Kanjeng Nabi. Polana mon èbâca'aghi kaulâ bân ajunan secara riwayat biasa, tor kadhâng kaulâ bân sampèyan ka'dinto malarat sè apala bân malarat sè dâpa', akhèrra bi' ulama èghâbây kalam nadhom, mangkana bânnya' carètana carèta Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ènadhoma. Èngghi napa èngghi? Wa kafful Mustafa kal wardi nadi. Kor la apal maghi allo-allo dâddhâ. Ya kan la apal ka sejarahnya, bânnè ghi napa ghi? Wa la dhillun lahu bal kana nura. Allah, Allah. Sè pentèng la apal nèka dâddhâ. Masalah artèna, moto moghu' lagghu'. Sè pentèng, ha? Apal. Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji. Wa maridin anta aiduhu qad syafahu Allahu min iwaji. Ya Rasul, ya Rafi'asy, ya Rasulullah, salam. Ya Rafi'asy, atfatan ya jiratal, ya uhailal judi wal karami. Mon bâdâ roma ètempati ajunan, pas tèra' kabbhi ta' apettengngan. Nèka ca'èpon ulama aghâmbhârraghi bhâdhânna Ghustè Kanjeng Nabi sè tèra'. Sampè' dâlem nèka mon petteng, èrabuwi Kanjeng Nabi. Nèka tèra' ta' osa lambuwi. Wa maridin anta aiduhu qad syafahu Allahu min iwaji. Mon bâdâ orèng songkan, pas Kanjeng Nabi kasokan nyandhâ', buh, bârâs. Dibâri' ka sè korona kèng polana mangkèn, kajâ sè kèng zaman Kanjeng Nabi adâ' sè sakè'. Èrabuwi Kanjeng Nabi, bârâs kabbhi songkan. Kanjeng Nabi nèka mon hadir ka rèng sakè', toju' èyèddi' cèthagghâ orèng sè sakè', ètegghu' cèthagghâ. "As'alullahal azima rabbal arsyil azimi an yasyfiyak." Nèka èbâca pèttong kalè, pas èlep-cellebbhi, "Pasabbhâr, Ka'. Sampèyan sè sakè' ka'dinto kèng rahmat dâri Allah. Inna minadz dzanbi dzunuban la yukaffiruha illal mardha." Bâdâ sakè' nè, bâdâ dhusa nèka ta' èsapora kalabân bhâjâng, ta' èsapora kalabân pasa, ta' èsapora kalabân istighfar, tapè èsapora kalabân sakè'. Dhâddhi sakèng sampèyan ka'dinto bhâkal nyapora dhusa, sè dhusa ka'dinto ta' èsapora kalabân ibâdâ sè laèn. Wuh, bhunga, sengka sè bârâs sampèyan èsandhâ' Kanjeng Nabi. Kèng mon èsandhâ' Kanjeng Nabi langsung bârâs, percis bân rèng bengkes nyandhâ' rèng sakè'. Èsandhâ' ghi' lagghu lem-malem matè. Arapa? Èko'-tako'. Sakè' apa kakè, Bu? Tao, Lè', engko' komplikasi, Bu. Bu, palang komplikasi. Arapa? Tang tatangghâ kan enga' kakè jâ sè èpellengngan. Arapa? Maso' Jum'at ka masakè', Sabto matè. Lem-malem sè arèya matè ongghu, bânnè bi' marghâna komplikasi, jantung aleddu. Bisa èko'-tako'. Sala nyandhâ' rèng sakè' pas ngibâs mangka, ngibâ lanas. Orèng sakè' nèka ta' èbârâ' ta' ètèmor, ta' endâ' dhâ'ârân. Dhâddhi mon pas entar ka rèng sakè' èghibâ'âghi kakanan, sè ajâgâ po-lempo. Dhâddhi mon entar ka rèng sakè' nèka abhâk ta' obâng. Dinah jhâ' nya-bânnya', Ka'. Ca'-oca'an pèssè 2 juta. Enten 20.000, Ka'. 10.000. Makè 10.000, mon sanèka ngibâ 10.000 kabbhi kan ollè 1 juta, Ka'. Èngghi napa èngghi? Lep-cellebbhin. Ca'èpon Al-Habib Abdullah Al-Haddad, nyandhâ' rèng sakè' nèka mon terro èkoca'a nyandhâ' kodhu negghu', makè entar ka sè sakè', makè dâpa' kèng mon ta' negghu' ta' ènyamaè Iyadul Marid. Nèka akhlak Ghustè Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi setiap entar ka orèng songkan, pastè negghu'. Mala sè negghu' sèrana. Bânnè pas kor nyandhâ'. Kèng mon nga' ribâ'ân ketika teppa'na penyakit corona, è dimma bâdâ negghu'? Adhu. Ca' salaman di jhâuna ri'-bâri'. Jhâ' rèng kan ghulâ kaonjhângan, Ka'. Bhângkalan pa' ghârruna, Sampang bân Mekkasân ghi' adâ' penyakit. Ghulâ kaonjhângan dâ' kaparagâ'ân Sumenep. Polana Bhângkalan ampon dijadikan zona merah oleh pemerintah. È Sumenep nèka acarana ikhtibar. Pas kèyaèna pas aberri' pengumuman ka sè hadir, ta' ollè asalaman ka Kè Kholil Yasin sè di Bhângkalan, polana Bhângkalan zona merah. Ghulâ kapan dâpa' pas sanèka kabbhi, ta' langkong kèyaè. Ètelpon polsek ghellâ' èpakon prokes protokol kesehatan. Polana sampèyan dhâddhi zona merah. Ngara ghulâ nyangghu korbhina corona. Ya, ka ghulâ ta' napa, ca'na ghulâ mangkoro dâtengnga makè ta' asalaman. Kèng mon molèna dâggi'. Ya, bhunten, bânnè mèkkèr napa, Ka'. Ca'-oca'an tamoy di jhâu, pas ro-moro molè ta' ètemmo ta' asalaman kan ta' saè. Bânnè kèng mèkkèr amplop haram, bhunten. Ghulâ bân pangajiân è man-kamman ètèmbhângè amplop haram, bi' ghulâ èbuwâng kabbhi amplop, Ka'. Ayo, èbuwângnga bân essèna, jhâ' ta' cè' bugângnga ghulâ. Dhâddhi kodhu nyandhâ', kèng mon, dhâddhi kodhu negghu', kèng mon negghu' ka rèng sakè' kodhu cocok. Mon sè sakè' lakè' sè negghu', mon sè sakè' binè' sè negghu'. Binè' lakè'. Ya, mon mènta osar kèng bârâs, Bu, kèng. Jhâ' rèng kan sè sakè' parabân omor 17 binè', pas lakè' lèr-kèlèr. Ro-moro negghu' kato' otta sakè' apa kakè lèr? Tao, Ka', corona ko', ca' ngèlong tèngèl, iyâ anga' rè, Lè', po, kakè. Semoga bi' Allah kaulâ bân ajunan kalabân bâdâna acara kadhi ka'dinto dhâddhiyâ parkara sè nampa'aghi ka atè bahwa atè nèka bhunga dâ' kalahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, sehingga ketika bhunga, kabhungaan ka'dinto ampon abhuktè masalamet Abu Lahab setiap malem Senin. Semoga kaulâ bân ajunan èpasalamet ta' torassa dâ' ka narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Bân samoghâ kalabân amolodhân ka'dinto dhâddhiyâ tandhâ kaulâ bân sampèyan cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma kalabân cinta ka'dinto maso' dâ' ka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Anta ma'a man ahbabta," otabâ "Al mar'u ma'a man ahab." Setiap bâ'-abâ'ân ka'dinto bhâkal èpapolong bân sè èkacintaè. Cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, insyaallah kaulâ bân ajunan èpapolong bân Ghustè Kanjeng Nabi è sowarghâ. Allahumma. Ya, meskipun èpapolong, wa bânnè kodhu sowarghâ sèttong. Karna mon kaulâ bân sampèyan pas èpapolong sowarghâ sèttong bân Kanjeng Nabi, secara akal ta' mungkin. Èngghi. Sè koca' èpapolong ko padâ apolong maso' sowarghâ. Mon pas apolong sowarghâ sèttong, ya, jhâ' Kanjeng Nabi bân kaulâ bân sampèyan ta' nèng-bhândhingngaghi ka ibadana. Kanjeng Nabi maksum ta' andi' dhusa. Kanjeng Nabi ka'dinto èjamin maso' sowarghâ. Kèng hatta tawarramat qadamah, kèng sè ibâdâ sampè' bârâ palomampa'anna. Kanjeng Nabi bân malem nèka abhungo, kol 3 pas jâgâ abhâjâng. Kaulâ bân sampèyan jâgâ palèng eppol makanè sapè. Mon ta' adâ' iyâ nyèram bhâko tako' ta' mèlo aèng. Bâdâ nyèram bhâko kol 3. Dhâddhi kan laèn, dhâddhi mon mas'ala èpapolong, ca'èpon ulama èpapolong padâ maso' sowarghâ kèng tempatta ta' padâ. Kaulâ serrèng aberri' conto padâ bi' orèng nyombhâng ka masjid. Orèng nyombhâng ka masjid nèka budiyân, nèka bhâkal nompa' masjid neng Shiratal Mustaqim ta' osa adhârâ. Neng è bundimma, lha nèka tergantung sombhânganna, Ka', èngghi. Bânnè pas èpapolong, mon nyombhâng 1 juta, rowa neng è adâ' èpaimamma nèka. Mon 500, è tengnga pang-tapangan nèka. Mon aberri' nèng 100.000 rowa, nyandhâr bâng-labâng bun tèmorra masjid, rowa. Mon nyebbhur 20.000, asanapel ka pang-pang di lowarra, ya. Mon masang nèng 2.000 rowa, neng dhâk-ondhâk bâ-bâbâ è adâ'na masjid, rowa. Masjid mangkat, orèngnga ghâgghâr ka bâbâ. Wes, ora padâ mangkana bân sè 1 juta. Ya, ta' osa ka sowarghâ, Ka', ta' osa ka sowarghâ. Tokang beca' bhâi ro' Mekkasân kottha nèka, Ka', mon di kanto kabârâ'ân arè' lancor nèka bârâmpa? 5.000, Lè'. Ta' ollè 2.000, ghi. Ta' eppo' sè ngèngkal, Lè', mon 2.000. Tèngghâl ta' ollè 2.000, adhârâ'â bhâi. Tokang beca' mèkkèr, "Tèmbhâng ta' ollè sakalè mèkkèr 2.000. Ayo, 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 ongghâ, ongghâ, ongghâ." Lo' apa 2.000? Kapan ongghâ pas èngkal èpasanta. Tokang beca'. Kapan ngebbut, "Ambu, Ka', ambu, ambu, ambu." "Arapa, Lè'?" "Ambu makè beca' mon santa' ngarè, Ka', mon labu matè, Ka'." Nang-tennang tokang beca' nyabbit. "Ya, cè' la 2.000 mènta salamet, Ka'." Majâr nèng 2.000 patèna, Ka'. Bâ'na polè ka sowarghâ, coba bâri' 2.000 bisa nèng adâ'-adâ', ya. Dhâddhi, nèng makè aketting dhâ-kondhâ kor la noro', ta' ènggi? Mandhâr bi' Allah bâdâ salamet. Tinggal makè ta' apolong bân sowarghâna Kanjeng Nabi. Karna mon apolong nèka kan pas ta' adil. Jhâ' ibadana ta' padâ. Tinggal ghân maso' sowarghâ ghun kaulâ bân ajunan. Dan luar biasa. Mandhâr ta' torassa dâ' ka naraka. Amin, Allahumma. Lakar, faidana syafaat ka'dinto bâdâ duwâ'. Ca'èpon ulama, orèng mon tapènè syafaat ka'dinto, la bâdâ è dâlem naraka nèka èangkès, èpamaso' ka sowarghâ. Otabâ sè nomer duwâ', ghi' maso'a ka naraka, pas buru èsabâ' ka sowarghâ langsung. Mandhâr kaulâ bân ajunan teppa'a ka sè nomer duwâ', ta' osa maso' naraka, ta' osa torassa ka naraka, langsung ka sowarghâ. Amin. Naraka nèka ta' osa bahas apa, yâ. Kaulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'dimman. È bâng-labângnga naraka nèka bâdâ sandal, bâdâ pacca, nèka èsadhiyâ'aghi ka orèng maso'a ka naraka. Nèka ghi' ta' maso' ka dâlem naraka, ghi' bâdâ è lowar è bâng-labângnga. Soko panèpasanga ka pacca nèka, pa'-dâpa' ghi' ta' nyeddhing ka sandal, otek nèka la ngangkal sakèng dâri panas. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan jelas ta' kèra kowat ka naraka nèka. Pramèla ka'dinto, masemma dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, sèttong arepan rajâ, kaulâ bân ajunan bhâkal èpasalamet è akhèrat sadhâjâ bhâkal maso' sowarghâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Pon. Sè nomer duwâ', ghi' ka'dinto 100 arè. Almarhumah Asma binti Teyar. Mangkèn, è man-ka'dimman èbâdâ'aghi acara nyalameddhin orèng sè ampon adhingghâl dhunnya. Tojjhuwân adu'aaghi orèng matè ka'dinto bâdâ duwâ', Ka', èngghi. Sè partama, ka'dinto anyo'onnaghi sapora. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', ngèrèm ghânjhârân. Dhâddhi du'a bân nambâ ghânjhârân. Terkait masalah adu'aaghi orèng adhingghâl dhunnya, nèka ulama nèka sepakat. Sè terjadi perkhilafan antar ulama, ngèrèm ghânjhârân nèka lho. Kadhi ghellâ' ca'èpon Pa' Kalèbun, Fatihah èmaos, pas èkèrèmmaghi. Lha nèka, ngèrèm ghânjhârân ka orèng nèka ulama sè mangkèn bânnya' bhidhâ pendapat antara manhaj Firqatun Najiyah Ahlus Sunnah wal Jamaah kalabân orèng è lowar Ahlus Sunnah, bâdâ sè kalangan Wahabi otabâ kelompok-kelompok sè laèn. Kalau masalah ngèrèm du'a, artèna anyo'onnaghi sapora sè du'a sè èkèrèmmaghi, ka'dinto sepakat dâpa'. Ngèrèm ghânjhârân, nèka sè adhâbu ta' dâpa'. Kèng kaulâ bân sampèyan, Ka', kaulâ bân sampèyan manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah, ka'dinto sadhâjâ pamangghi sependapat bahwa bânnè coma mènta'aghi sapora ka orèng matè nèka sè kèngèng, sampè' ngèrèm ghânjhârân ka'dinto mè' èpangghi jhâ' kèngèng. Mon ngèrèm ghânjhârân ka orèng matè nèka ta' ollè, Kanjeng Nabi ta' kèra ngajhâri bâdâl hajji. Kanjeng Nabi mè' ngajhâri bâdâl hajji, nèka nonjhu'aghi ghânjhârânna orèng sè alako hajji èbâghi ka orèng sè ampon sèdhâ, ka'dinto dâpa'. Dâri ka'dinto berarti ghânjhârân bisa èkèrèmmaghi ka orèng sè sèdhâ. Jelas ènggi? Sè nomer duwâ', Kanjeng Nabi ketika è Madinah, ka'dinto nemmo kobhurân duwâ', sè duwâ' kobhurân ka'dinto èsèksa. Sè partama, lam yabra' bi bauli, mon akemmè ta' bersè, ampo atambessân. Akemmè manjheng, èpasemma' kabân dhing bâlâ rajâ biyasa. Padâ pantes kèra sakè'. Sè nomer duwâ', yamsyi bin namimah, ampo du-ngaddu. Duwâ' nèka èsèksa bi' Kanjeng Nabi, pas èpakon sahabat ngala' pappana korma sè biru, èsèbâ' dhâddhi duwâ', pas ètaccekkaghi è attassa kobhurân. "La'allahuma an yukhaffifa ma lam yaybisa." Ca'èpon Kanjeng Nabi, selama pappana korma nèka ètaccekkaghi è attassa kobhurân, maka sè è dâlem ka'dinto bi' Allah èparèngan sèksana. Mè' èparèngan sèksana. Kalan pappana korma sè biru nèka, selama ghi' ta' kerrèng maca tasbih dâ' ka Allah. "Yusabbihu lillahi ma fis samawati wal ard." Bu-tombuwân nèka mon ta' matè, mon odi' nèka maca tasbih ka Allah. Lha polana maca tasbih è attassa kobhurân, sè è bâbâ nèka dâpa'. Nèka sè maca pappana korma. Ghânjhârânna ka sè è bâbâ dâpa'. Apana polè orèng maca istighfar, maca tahlil nga' ghellâ', èkèrèmmaghi ka kobhurân pas ta' dâpa'. È Bhângkalan mangkèn pecca dhâddhi duwâ', Ka'. È Bhângkalan nèka bâdâ sè ta' endâ' amolod kadhi nèka bid'ah. Tahlil ta' endâ'. Kaulâ serrèng ngabâlâ, torè napa ca' atokar marghâ tahlilan? Palèng sè kasokan torè atahlil, sè ta' kasokan neng bengkona. Sè atahlil ollè berkat pènta molèna. Kan nyaman ta' osa atokar. Èngghi napa èngghi? Kaulâ serrèng ngabâlâ, Islam nèka torè papadâ bân tanang nèka lho. Jhâ' atokar padâ Islam karo marghâna ta' padâ masalah furu'iyah. Sè pentèng bhungkana, syahadat, sholat, pasa, zakat, haji. Kor bhungkana nèka padâ, mon karo sè laèn ta' padâ pagghun tarètan. Moso ghulâ bân sampèyan nèka rèng kafir asli, bânnè rèng Islam. Moso ghulâ bân sampèyan nèka sètan. Jhâ' atokar marghâ tarètan padâ Islam. Mon karo kèng ghulâ bân sampèyan atahlil ta' atahlil, akonot ta' akonot, trawi ta' atrawi. Nèka ghulâ bân sampèyan pagghun tarètan. Dinah makè la ta' akonot, sè pentèng abhâjâng sobbhu. Daripada apal konot kèng ta' toman abhâjâng sobbhu. Ghârighi' nèka kan ta' padâ, Ka'. Nèka napa èngghi? Kèng makè ta' padâ mon kompak sekken. Nèka sè èkamaksod al-ittihadu yujidul quwwah wal quwwatu tudmanun najah. Ketika apolong, kompak, maka bhâkal kowat. Ketika kowat, ghulâ bân sampèyan ta' kèra bisa èpakala bi' napa'a saos. È Madhurâ sampè' mangkèn ghu bâdâ bângal la nyala. Èngghi napa èngghi? È tempat laèn masjid ètotop PPKM. È Madhurâ ta' bângal. Arapa? Pakompak ghulâ bân sampèyan, Ka'. È Jhâbâ paghâr masjid ègembok kabbhi. È kamma? È kanto. È Bengkes nèka bâdâ paghâr masjid ègembok? Adâ' jhâ' paghâr bhâreng tadâ' masjid. Bhunten kèng palang kompak, Ka'. Tako' mon rèng Madhurâ nèka orèng. Ongghuwân kompak è Madhurâ nèka. Acara sampè' rajâ nga' nèka ta' karo è Madhurâ, Ka', èngghi. Bâdâ rèng matè ta' ghi' nonjhâng è Madhurâ nèka, èngghi. Bâdâ gotong royong, apo, kompak Madhurâ nèka. Mon sèttong èpasakè', sè laèn nèka ta' tarèma. Mangkana è Jhâbâ nèka mon koca' rèng juwâl satè Madhurâ, tako' rèng Jhâbâ. Arapa? Maghi neng-enneng kadhibi' nèka mon èpasala Madhurâ sè laèn, entar maghi ta' kennal. Kompak Madhurâ nèka katarètan. Mangkana marè bâri' sèttong sakè', sakè' kabbhi. Sèttong matè, matè, anyor-onyor ghi. Kan sanèka lebur Madhurâ. Alhamdulillah sampèyan cècèr ta' noro' lebur. Nah, sampèyan cècèr mandhâr lanjhângnga omor ghi. Èdu'aaghina sampèyan mandhâr ta' tè-matè ghi. Maksudnya mandhâr lanjhângnga omor sè barokah. Amin, Allahumma. Gherighi' nèka kan ta' padâ, kèng makè ta' padâ ghulâ bân sampèyan. Nèka kèng mon kompak sekken, Ka'. Ya Allah, la karè ta' padâ. Mon pas èsoro padâ, toman mèkkèr sampèyan. Mon pas sè lèma' nèka uso' empol-empol kabbhi. Ngakan ta' bânnya'. Arapa dâ'-pandâ'ân. Neggu' landhu' pan èlandhu'aghi, nganto' landhu', jhâ' ta' sekken. Polana bâdâ sè pandâ', bâdâ sè kènè', bâdâ sè rajâ, bâdâ sè lanjhâng, akhèrra ghenna'. Torè. La tahtaqir man dunaka, falikulli syai'in maziyah. Jhâ' patang nyalè sè laèn makè ta' padâ, karna orèng nèka andi' kaistimewaan bân-sèbân. Pol-empol, jhâ' co-koco makè dâ'-pandâ'. Nèka makè dâ'-pandâ' tugas molja. Napa? Sè ampo ngadhep ka kèyaè nèka makè dâ'-pandâ'. Dimma jeddhing, to? Loros ka kèyaè. Nèka sè mangkat, Ka'. Èngghi napa èngghi? Makè dâ'-pandâ'ân nèka ampo ngadhep ka kèyaè. Nèka makè palèng rènjhâng jhâ' bâgi ka kèyaè, Ka'. Jeddhing, Cong. Bâdâ jhâ' bâgi. Macem-macem, somatè mercon bi' kèyaè. Èngghi napa èngghi? Nèka. Nèka rèng soghi, todhu nèka. Mon nèka kèyaè nèka, nèka tokang todhu nèka rèng soghi. Mangkana rèng soghi nodhu paraddu. Jhâ' bâdâ pèssèna. Anèka rèng malarat, jhâ' nodhu ta' èdhing-ngèdhingngaghi. Kèng ta' ollè patang calè nèka, sè soghi jhâ' lè-calè. Mon sè soghi ècalè, abit masjid sè marèya. Sè malarat, jhâ' calè. Mon sè malarat ècalè, makè sè soghi ta' kèra dâlem kobhurânna. Sapa sè ngalè kobhurân mon sè malarat? La calè sè malarat. Mon ta' mayyit lotto' è romana, adâ' sè ngambuwâ ka kobhurân. Duwâ' nèka kodhu kompak, Ka'. Karna padâ patang parlo, duwâ' nèka kodhu atarètan, duwâ' nèka kodhu ta' apèsa. Mon duwâ' nèka arampak, duwâ' nèka sè soghi bân sè malarat kompak, makè roko' ghennèng kèpè', Ka', sekken. Èngghi napa èngghi? Èngghi, lakar ta' kodhu soghi kabbhi manossa nèka. Iyâ ta' kodhu mèskèn kabbhi, sengaja bi' Pangèran èpasoghi, èpamalarat, bâdâ sè èpaandi', bâdâ sè èpata' andi', odi' nèka ma'lè afungsi, ma'lè bâdâ patang parlo. Mangkana mon ca'èpon kaka' ghulâ è Jakarta, ghulâ kan andi' tarètan è Jakarta. Nyamana Kaka' Haji Rhoma Irama. Rame. Kennal sampèyan, Pak? Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan. Agar roda kehidupan bisa berputar, berjalan, berputar, berjalan. Bâdâ napa tadâ'? Oke, ta' tao la ngoca' bâdâ lè kasmarè, Ka'. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. Bâ iyâ, jhâ' la tarètanna, Ka'. Èsoro jhâ' padâ. Tiap perbedaan di antara insan justru menunjukkan keadilan Tuhan. Karena kalau semua kerja kantoran, pasèra sè ngaora calathong? Kan èngghi. Dhâddhi bâgi ta' padâ sè penting kompak atarètan. Sekken padâ bi' tanang nèka lho. Allah dhâddhi tonjhu' manès kennengnganna sello untuk hiasan. Sè bân-parabân nè. Mangkana mon beddhâ' jhâ' co-koco. Lah, karna kennengnganna èberri' hiasan. Allah dhâddhiyâghi dhâ-kènè', nè'-kènè', Ka'. Sala nè'-kènè' koros. Nèka makè nè'-kènè' lempo. Nèka nè'-kènè' koros. Kèng makè nè'-kènè' jhâ' co-koco. Maèn sut-essudhân lambâ' makè pol-empol kala mon teppa'na dhâ-kènè'. Èngghi napa èngghi? kèthèk nè. Jhâ' co-koco maghi nè-kènè', arapa èlong mon ghâtel sè mangkat rèya, Ka'. Nèka maghi ampon tar ka kèyaè jhâ' bâ' ka èlong, ghurbâng èlongnga. Saka'dinto satarètan kaulâ bân sampèyan. Padâ Islam, ma'. Torè jhâ' atokar marghâ ta' padâ pemahaman furu'iyah. Dâpa' ta' dâpa'? Dâpa' kaulâ bân sampèyan. I'tiqad nèka dâpa'. Masa' mon pulsa di Malaysia ka'dinto dâpa', Ka'? Kaulâ bân sampèyan ngèrèm Yasin bân Fatihah ka kobhurân ta' dâpa'. Pas malaèkat kala ka pulsa jiyâ. Mè' pas cè' sarana ghâllu ghi. Èngghi napa èngghi? Mangkana kèrèmè ghânjhârân. Kadhi mangkèn, sadhâjâ ghânjhârân èkèrèmmaghi, pas ènyo'onnaghi sapora. Mangka dhân kaulâ bângal nyaksè'è almarhumah Ibu Asma binti Tayar ka'dinto mangkèn kèngèng rahmat, èsapora sadhâjâ dhusana, bân ghânjhârânna èkèrèmmaghi. Sadhâjâ nèka èkèrèmmaghi kabbhi ghânjhârânna nèka. Sadhâjâ nèka. Èparèngè jhâjhân, èdhâ'âr, èpatadâ' kacang, karè polè. Abongki. Jhâ' rèng jhelugghâ bhârâng èpatadâ', mè' ta' nyelluk. Mangka sadhâjâ ka'dinto dâpa' ka sè sèdhâ. Bahkan, dhân kaulâ serrèng ngabâlâ, mangkèn nèka bânnè coma sè sèdhâ, mangkè bângaseppo kaulâ ajunan mangkèn bâdhi sapora sè sèdhâ. Amin. Amin. Allahumma. Ghellâ' dhâbuna Pa' Kalèbun, meskipun ta' èkhusus ghândhung sèttong, mèlo kabbhi. Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid. Setiap dhing sampèyan sè èbâca ghellâ', rèng seppona bâdâ'âghi. Karena sampèyan sè onèng Fatihah, rèng seppona lambâ' sè mangajhi. Dhâddhi, mangkè ta' èkhusus, pagghun entar ka sabâb nèka, "Wa ja'alna li kulli syai'in sababa, fa atba'a sababa." Mè' onèng ngajhi, rèng towa sè mangajhi. La jhâ' khusus rèng towa, pagghun aghili. Napa-napa polè èkhusus. Jhung dâpa' anta. Èngghi ghuru mangkè ta' èkhusus neng seppona sampèyan, pagghun aghili. Mangkana mangkèn kèr-pèkkèr, Pa'. Tuan rumah, Pa' Zawawi nèka kaulâ sampèyan nèka mon kèr-pèkkèr ontongan kaulâ bân sampèyan nèka. Mon Pa' Zawawi nèka, mon Ibu Asma nèka èsapora wajar, jhâ' nèka amodal, ta'? Èngghi. Dhâddhi mon èsapora dhusana wajar, nèka ta' cokop 20 juta, jhâ' nèka amodal. Kaulâ bân sampèyan kan karo amodal, kan? Tinggal entar bâriyâ. Entar lèngghi bâriyâ. Ghi' bherri' berkat, ghi' kacang adâ' karèna. Sala sanèka pas rèng seppona ghi' sapora. Ghâjâ' bân ontong sampèyan. Èngghi, kan? Mangkana tinggal jhâ' nèngghâ' pangajiân, lantar ka tatangghâ sè nèngghâ'. Semoga bâdhi sapora, semoga bâdhi salamet. Amin, Allahumma. Saka'dinto, kèrang sè bisa èpadâpa' kalabân singkat. Ngèrèng patutup kalabân du'a, semoga acara ka'dinto dhâddhi samporna. Bân sadhâjâ ghânjhârân ka'dinto ta' èkhilafaghi, karna sanaos Imam Syafi'i nèka adhâbu, mon ta' ètutup bân du'a, ca'èpon ta' dâpa'. Tapè ketika ètutup nèka dâpa'. Ngèrèng patutup, alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ومغفرة بعد الموت ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولمعلمينا ولأصحاب الحقوق الواجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها أينما كانوا من أهل لا إله إلا الله. اللهم تقبل وأوصل ما تلونا وما قرأنا وما هللنا وما سبحنا وما استغفرنا وما صلينا وما تصدق أهل هذه البيت يا الله هدية ووسيلة وبركة شاملة لحضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أزواجه وذريته وأهل بيته وأهل سلسلته وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والعلماء العاملين وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا وإلى جميع أرواح من اجتمعنا بسببهم وخصوصا إلى حضرة الروح أسماء بنت تيار عند القبور وأصولها وفروعها وأهل سلسلتها وإلى جميع من انتسب إليها. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. لا تعذبهم وأدخلهم الجنة مع الأنبياء والشهداء والصالحين. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. واجعل ثواب ما قرأنا وما تلونا وما تصدقنا فكاكا لهم من النيران وعتقا لهم من النيران وحجابا لهم من النيران وسترا لهم من النيران ونجاة لهم من النيران وبراءة لهم من النيران وسلاما لهم من النيران برحمتك يا أرحم الراحمين. وبجاه النبي صلى الله عليه وسلم، اجعلنا وجميع الحاضرين من أهل حسن الخاتمة، ولا تختمنا بسوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا عند موتنا من قول لا إله إلا الله. وبجاه النبي، يا الله، اجعل آخر كلامنا عند موتنا من قول لا إله إلا الله. وبجاه النبي ارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. يا مهيمن يا سلام، سلمنا والمسلمين. آمين، يا الله. والحمد لله رب العالمين. Nyo'on sapora, Ka', ghi. Tako' bâdâ kacangkolangan bahasa, tako' bâdâ oca' sè ta' parjhughâ, sapora'aghi, Ka', ghi. Mandhâr bi' Allah sè hadir lanjhâng omor sè barokah. Mandhâr bisa tapangghi polè neng kasempatan sè laèn. Bu', sapora'aghi, Bu', ghi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. هدانا الله وإياكم إلى صراطه المستقيم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.